Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a piˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ 2 nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 9 maˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Soichiro Honda tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, caꞈ hk'eu te tawˆ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yawˇ ve caꞈ hk'eu piston k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ka taˍ leh, Toyota company lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ca maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, Nawˬ mawˇ chi ngaˬ hui geh yehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui cawˬ ve lehˬ nawˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ piston oˇ ve htaꞈ ka veu laˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo awˬ miˇ ma geh k'awꞈ jehˬ daꞈ leh, awˬ miˇ ma geh cawˬ ve tcuhˉ hk'eu teˇ hpaˍ, shi caˆ laꞈ peˍ k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ hawˇ-a leh, caꞈ yehˬ teˇ maˬ te ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ hpehꞈ la leh, aˬ miˍ shiˍ hpehˇ keu laˇ ve pa taw, yawˇ ve caꞈ yehˬ hk'a peu-eˬ paˆ hpoˆ peuˬ ve yoˬ. Maꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ coˇ caˇ leh awˬ hpawˇ miˇ ma k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, caꞈ yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve kaꞈ, miˬ k'awꞈ hiˉ-a laˇ leh hk'a peu-eˬ paˆ hpoˆ peuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ luˬ le. Yawˇ ve piston chi ve htaꞈ yuˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˆ toˇ chehˇ ve, ciˇ toˇ chehˇ ve, sho kuˉ htaꞈ caꞈ keu ciˇ-a k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le dawˇ nyi-a leh, sho kuˉ htaꞈ caꞈ te leh keu ciˇ ve yoˬ. Chi hk'e te keu ciˇ-a leh chaw ciˇ maˇ laˇ ve g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ, sho kuˉ htaꞈ caꞈ keu-a leh ciˇ ve te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh มอเตอร์ไซค์ kehˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yawˇ te tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Honda ไซค์ kehˬ, Honda มอเตอร์ kaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi yaꞈ k'aw lonˉ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ coˇ caˇ leh te g'a taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, shonˇ k'ai ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo huˉ yehˬ ve yoˬ ceˇ. Success is 99% failure tehꞈ k'oˆ ve le. G'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ 99%, 99 ရာခိုင်နှုန်း shonˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Honda kaˇ company, ไซค์ kehˬ company ve awˬ shehˍ hpaˇ Soichiro Honda k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve chi ve htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, teˇ pawˆ ehˍ ceh te-a leh maˇ hkeuꞈ maˇ naˉ ve awˬ hk'aw lo, suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aw k'ai ve hk'e le hk'a sha sheh hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ-aˬ. Nawˬ hk'a te ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'a te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo nyi ma maˇ luˬ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ coˇ caˇ ve leh, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ g'aˇ nuˇ leh nyi ma luˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve daꞈ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te htaˇ ngaˬ hui dawˇ law ve htaꞈ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw hk'e le leˆ ehˍ shawˉ ehˍ ngaˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ maˇ heˆ. K'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai ve miˬ haˍ miˬ shoˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ tawˍ laˇ tcuhˇ laˇ ve, tawˍ paˍ tsuhˇ paˍ teh laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ ve chaw kaꞈ jaˆ nyi a laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui kanˉ maˇ hpehꞈ piˇ dawˇ leh va caw htaw laˇ tuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui maˇ ponˬ g'a, g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw, nyi ma luˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ law taˍ leh te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, nyi ma kaꞈ taˇ luˬ, awˬ g'aˇ kaꞈ taˇ nuˇ, hk'aˬ hk'e ve tawˍ ve tsuhˇ ve hk'aˬ ma ve beˬ ve lawˇ ve, hk'aˬ hk'e te luˬ laˇ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ ponˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ-ehˍ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ nyi le le yoˬ le. Teˇ pawˆ-ehˍ beˬ piˇ leh chi hpaˇ ca beˬ leh maˇ g'a taˍ awˬ lawn k'oˆ leh peuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi teˇ nyi awˬ paˇ lo chehˇ leh shehˆ leh shehˆ leh shiˍ liꞈ shiˍ liꞈ te piˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o tcuhˆ g'awˬ laˇ ve hk'a gaˬ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ g'a ve yoˬ. Haˍnaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve hkawꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a nyi, yawˇ ve awˬ hpawˇ ve awˬ miˇ ma e hpehꞈ ve Peˍniˍlaˆ, Haˍnaˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan te piˇ ve awˬ teˇ pawˆ-ehˍ maˇ heˆ. Hk'aˬ nyi chi nyi teˇ nyi le le te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, nyi ma maˇ luˬ le. Chi hk'e te laˇ kaꞈ Haˍnaˆ nyi ma luˬ jaˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh, suh k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh yaˇ paˍ Saˍmuˍeˍlaˆ g'a tuˬ bon lawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Neˍhaˍmiˆ liꞈ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi k'o, Neˍhaˍmiˆ laˇ ve ca kawˍ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˇ chi nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo kawˍ peuˬ ve k'oˆ ve chaw, maꞈ yaˇ hk'a biˇ shaw leh awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ ve pa taw hk'a sheh sheh te peuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ paˉ awˬ kanˉ te ve chi, teˇ paˉ awˬ laꞈ caˇ g'awˇ-a ve chi awˬ lawn k'o, Saˍbaˍlaˆ meh ve leh Geˍsheˍ meh ve chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ teˇ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, laˇ ve maˇ g'a kawˍ tuˬ awˬ pon ho piˇ ve, tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve, ca yaꞈ la ve, nu laˇ ve kawˍ-a ve k'oˆ chaw, heh hpuiˇ teˇ hk'e pawˆ naˆ kaꞈ paˇ e ve yoˬ k'oˆ leh nyi ma luˬ tuˬ ve hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, ha lawˬ ngaˬ hui teˇ geh cehˬ daꞈ-a k'oˆ leh beˬ leh va htaw ve a maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve g'a g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo, Neˍhaˍmiˆ lehˬ ngaˇ chi nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo laˇ ve htaꞈ gu kawˍ peuˬ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ geh kanˉ te chawˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ce laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hkaˆ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ce tuˬ te laˇ ve, g'a hpuˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ g'a hkanˍ taˇ peuˬ. Yawˇ htaꞈ cuˇ ve k'o ngaˬ hui g'a g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˬ. Bon lawˬ ve kaꞈ nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Daꞈ ve kanˉ te ve kaꞈ nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon yaˇ hu duˬ hu ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te leh hk'aˬ ma hkeuꞈ leh hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ yanˇ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ maˬ teh taˍ ve pa taw, nawˬ ti ve awˬ yanˇ cawˬ k'oˆ lehˬ, g'euꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ g'a law taˍ tuˬ yoˬ. G'euꞈ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh nawˬ ti taˍ ve chi g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh teˇ haiˉ tiˉ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw teˇ haiˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ hk'a peu-eˬ peˬ k'ai pa k'ai g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a leh, teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh mehˆ teˇ meꞈ teˇ haiˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a htawˇ, maˇ hpehꞈ sheˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yuˬ law k'o, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh teˇ haiˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ hk'a peu-eˬ chi awˬ peˬ k'ai pa k'ai g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ coˇ caˇ leh te taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ maˇ k'oˆ, yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ maˬ maˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la sheˍ ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve ceh maˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ uiˍ la sheˍ ve ceh maˇ uiˍ la ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ ve, awˬ yanˇ chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ hk'aw lo g'a yehˇ taˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh teˇ haiˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ awˬ bon g'a tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ kanˉ te hkeuꞈ ve leh nawˬ daꞈ ve te ve htaꞈ maˇ jehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi ve awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te-a ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma maˇ luˬ leh, awˬ yanˇ htaꞈ law ve hk'aw coˇ caˇ leh te chehˇ ve k'o, awˬ yanˇ biˇ-a laˇ k'o, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 24, ka naˉ ve 13 ka naˉ 4 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw teˇ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ htawˇ, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16, 27 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ka teꞈ yeˬ leh huˉ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a tuˬ, Ngaˬ hui ti taˍ ve teˇ maˬ le le awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ, ngaˬ hui a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon k'oˆ ve chaw g'a tuˬ ve chaw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ tehˬ ve, shuˉ jaˇ-oˬ ve, te chaꞈ jaˇ-oˬ ve, nehˆ naw jaˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ ve hk'e le g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ coˇ caˇ leh maˇ te k'o maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, a ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ dawˇ law taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a g'uˇ suhˍ po dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve beˬ ve lawˇ ve, liꞈ te luˬ laˇ ve, te shoꞈ shaꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ shiˍ htaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ htaꞈ g'a caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, awˬ yanˇ biˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ biˇ sheˍ pa taw, awˬ shiˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ coˇ caˇ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, Soichiro Honda meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ te taˍ ve, te tawˆ taˍ ve caꞈ hk'eu htaꞈ shu maˇ haꞈ yuˬ laˇ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ leh awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ leh coˇ caˇ leh te ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o Honda kanˇ te tawˆ ve, Honda cycle te tawˆ ve, awˬ meh bvuhˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ taˍ k'a taˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ, daꞈ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ g'a caˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ yanˇ htaꞈ law g'a leh daꞈ ve htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw biˇ lawꞈ chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve bon pa taw, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. A shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ nyi ma maˇ luˬ leh awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw te tuˬ awˬ pon kaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tawˍ ve tsuhˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ maˇ hpehˇ k'ehˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ leh huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, kanˉ te ve hk'a peuˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'e, coˇ caˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'a te puiˉ laˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'aꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ gu chehˇ ve a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ leh nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ chehˇ aꞈ htaˇ yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi loˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˍ chaw paˍ mehˍ chaw ma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ geh lo htawˇ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ piˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ tuˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ uiˍ la leh cuˇ yiˍ caˇ kuiˬ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh uiˍ la daꞈ la ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha ve a loˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ laˇ ve hk'e ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ ceuˬ ve ceuˬ k'ai tuˬ k'o, a shu te